la rida nangpajir mati prekjek lote kenangsot a-video pini nanglitum aphan nangvanpilo. Lapen kela kela lo kangsi kangsi lo lasi la. Non la physical distance ko la pajir dia aphan, dia ko pini di ko lam dia la sotha. Kachesong alun isi la kachesong alun ke lun la sotha. Election, laso aphuthak along dak penang an songja po atum dam do, penang an ason atum do, lasi labangso along ilitum kachinghon nai, apor pada ha. Nanglitum anta chini karkera atum ta nanglitum ke, si alangli along pele, ya, si alangli along ta kachesong di po na la, le art. Aphrangsi Karbi Hills channel aphan akiro pi parpiklo, alanglitum jasemet pen sai do angbong pen sitame nangchetongdun pen arni nangpidun lapen ladak kaprek kaprek asong jam atum aphan protest nangkeklang pen chenglo. Alanglitum dode sangsepi pen nangkeklem apor alangli alanglitum parpiklo. Jasemet pen pini kachesong ko labang ke lalo, council lapen court pen order lo pen sitame alangli eviction klemkledet. Pini halabang ke ningkan isi kechoklo hadak broken promise. Labangso alam chak mate labangso promise chobaidet council ason. Si pini abang ke labangso kohong kohong kili rakilo. Pepin pen. Si pini abang chinglo. Council aphan isi kapachini. Jongsi council atum klemkle bom ma, lapusi samli bom ma, pulote, kevang chelang arni abang ke pini ilitum lo chethap ke. Ladak ke kevang an arat atum vanglo. Sitame komat pen vang nang, lapu pen vang nang, nelitum rat atum. Lasi kevang chelang arni abang ke, council atum jongsi initiative pen import bom ma, bom join lang pulote, kevang chelang arni abang ke, la-an sose an bom, la-an sose an bom. Nangchetong nangkok. Lasi isi kachiningri kangtung abang ke lalo. Nanglitum labangso PGR VGR along lelo eviction det pulo tangte, akan ahok ke nanglitum kalilo. Nanglitum amethang masi athini ta nanglitum si longpo, toho ta nanglitum masi arjupo, nanglitum masi arjupo. EM Tahai, EM Tahai. Election atum sitame nanglitum si Karbi akhei along me ke nanglitum si longpo. Sita non ason Karbi arat ahin ke, Lalo, jasemet pen Council mate Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum kang neli kipu ponji abang ke, Karbi akhei si chehai unchot. Laso Karbi akhei chehai unchot ajoine si pini arni haladak Jilangso along kedo atum ke, komane a-Saikia, komane a-Gupta, komane a-Singh, komane a-Choudhury le kedo kali. Hadak komane a-Ronghang, komane a-Rongpi, komane a-Teron, komane a-Kramsa si kedo. Pulo tangte hadak ke Karbi lo. Karbi chinilo si haladak ta eviction abang ke ningduklo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen isi a-theme scan quality education. Quality education haladak school ahem kalang kodak pulo tangte quality education alam ke ningje ke lake ningje pangtar isi hini neli kipu ponji abang ke alanglitum jongsi eco park tangte jongsi Bharat along nelitum ta chini, nelitum ta kacharli kedo atum. Pini ladak kachesong atum ke chinine pen aron atum chinine pen atum ladak kachesong kali, nelitum ta chini. Jongsi hadak Bharat alongri ahok pen pulo tangte alanglitum kaprek a-settler, kaprek alongle alanglitum aphan pek. Sitame haladak keduk kesung pini arni amek ri meklang pensi dolang. Dak Karbi Anglong along elected members kachesong atum pini arni anta kangkuli dak labang ke ningduklo. Lasi jasemet pen Jilangso arat aphan neli kachiningje kangtung abang ke, nanglitum haladak abang jongsi longle abang pek ponne pulo tangte, kaprek ke pek ponji pusi Karbi Anglong Autonomous Council.